yawng ngwi pyaw nga u ga. Karai Kasang a chyeju san san hte sha nhtoi nnan hte bai du dep wa lu ai. Anau ni Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, dai hpawt anau ni Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap la lu u ga, mungga npawt Chyum laika hpe shawng hti na nngai. Roma daw kaba 8 kaji 31. Dai rai yang gaw, ndai hte hta anhte hpa tsun na ga ta? Karai Kasang gaw anhte a maga e nga nga a yang gaw, anhte hpe hpyen ai maga de kadai wa mi nga lu na a ta? Mungga ga baw hpe, anhte a hpyen madung hpe gasat shamyit kau ga. Tinang tsawra ai wa hte hpyen hpe atsawm sha n chye ginhka yang, hkrit hpa kaba re. Dai ni anau ni tengman jaw hkrak ai hku tsap chye ai masha hpe lata na mung pawng chye ra ai hta n-ga, hpyen madung hpe mung arau sha anau ni lata gindun nna, gasat shamyit kau chye na matu mung ahkyak dik rai nga ai. Rai yang e, anhte kadai hte ta gindun na, anau ni hpe tengman ai tsawra myit hte galoi mung tsawra nga ai Karai Kasang hte ta gindun nna, hpyen madung hpe gasat ra ai. Karai Kasang gaw tsawra ai myit re ai majaw, Karai Kasang hte ta gindun ai shaloi, tsawra myit n lawm ai sha hpa mung n mai galaw ai ngu hpe dum ga. Dai majaw, Karai Kasang gaw shinggyit masha ni hpe jep ai tara jaw ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra na, shinggyit masha hpe tsawra na ngu ai ndai lam lahkawng hte hkang da ai re. Dai kata kaw sadi dung ai lam mung lawm ai zawn, tsawra ai tara mung lawm nga ai re. Manawn masham ai lam, ga li ga law ai lam, n ju n dawng ai lam, zawn re ai ni, manang wa a akyu hpe jahten ai baw hpa mung n galaw na matu mung, hkang da nga ai re. Rai timung, yak ai gaw, shinggyim masha ni tinang a hpyen madung hpe n chye ai, atsawm sha n chye ai, chye na matu mung n shakut ma ai, galaw mayu ai myit, tinggyeng myit, ngai ngu ai myit hpe sha machyu mat ai majaw, manang wa hpe tsawra na gaw hkum tsun tsun u, tinang hkum tinang tsawra chye na matu pyi, bai sharin la ra na masa rai taw nga ai. Kaga hte hkum yu, ya dai ni a, anhte shanu nga ai mungdan hta hkrum kahtup nga ai mabyin ni hpe yu yang, tinang hpyen madung hpe n chye ai majaw, shada da gasat gala ai lam ni byin nga ai. Dai hta n-ga, anhte ndai zawn e mabyin ni hpe anhte mu lu ga ai, na lu ga ai re. Hpyen madung hpe n gasat shamyit kau lu dingsa gaw, dai zawn hpyen madung a dawng gawng kata na anhte lawt lu na la, lawt lu na matu gaw n loi shi ai. Mungdan langai gaw gap na matu gaw n loi ai. Dai hta grau nna Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap na gaw grau n loi ai. Grau yak ai. Hpa majaw nga yang, jahten jabra na hpyen Satan gaw ban hte ban nga chyalu sha re. Chyum laika hta Nehemia lam hpe anhte yu ai shaloi, Yerusalem bunghku gaw gap ai shaloi, maga mi hte gaw bunghku hpe gaw gap ra, maga mi hte gaw jahten sharun na matu, aten shagu gyam nga ai hpyen hpe mung naw gasat ra ai re. Hpyen gaw shi bungli hpe shi galaw taw nga na sha re. E, ahkyak ai gaw, ahkyak dik ai lam gaw, hpyen Satan wa hpe karum ai ni anhte n tai na ahkyak dik re hpe dum ra nga ga ai. Shada da myit n hkrum ai, daw wa, hka wa, bra wa shangun ai lam ni gaw, hpyen Satan wa hpe karum taw nga ai re. Dai hpe anhte wenyi myit hte mu chye ra ai. Anau ni katut gasat nga ai hpyen gaw, asai yen ashan hpe n re, Lusifa hte shi hpang hkan ai nat luksuk ni hpe re ngu hpe anhte dum ga. Masha shada da gaw hpyen ni n re. Dai masha a hpang kaw nna jum tet da ai hpyen madung ajet gaw nga taw nga ai. Dai lam ni mahkra gaw nat Satan ni a galaw ai magam bungli ni re ngu hpe atsawm sha chye da jang, shada da tsawra lu ai, mara dat ya lu ai. Ahkyak madung gaw Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap sa wa ai lam hta, shada da myit n bra ai sha, tsawra let kahkyin gumdin myit hkrum nga na gaw ahkyak dik re. Hpyen Satan hte myit hkrum nna galaw ai lam shagu gaw, Karai Kasang a mungdan n gaw gap lu na matu, jahten sharun ai hte bung ai ngu hpe anhte dum ga. Dai majaw, anau ni n-gun jawm la na lam gaw, nang ngai gara kaw wa mi nga nga, Hkristu hta myu hte mungdan gawgap sa wa na lam hta ahkyak dik ai lam gaw, anhte a hpyen madung hpe atsawm sha chye nna, shada da tsawra kahkyin gumdin myit hkrum ai hte gawgap sa wa ai rai yang, Karai Wa myit dik ai lam gaw, anau ni a ntsa galoi mung anga nga na re law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Nye a myit masin, nye a kraw lawang, nye a wenyi hte Madu nang kaw sit shang wa, na a kaw n wai, na a tsawra myit, na a hkum tsup ai lam, ngai grau grau na hkam sha mayu. Nye a myit masin, nye a kraw lawang, nye a wenyi hte Madu nang kaw sit shang wa, na a kaw n wai, na a tsawra myit, na a hkum tsup ai lam, ngai grau grau na hkam sha mayu. Haleluya, Madu Yesu nang hpe ngai nawku dingnawng sit shang wa. Haleluya, Madu Yesu nang sha nye matu yawng mayawng rai nga ndai. Nye a myit masin,